Pathian le khabuthiang limi lo chiarang Jacob le khathon bungli na khovel ne na in thian na in zinga in do na le in nial na te hi khoyatanga lo chuak nge ni in tak sape nga te in do na siam thin tu in du zong atang te chuan lo chuak ani lovem ni in cha ka in nei si lova dual in thata in ota in nei thei si lova in niala in dova in dil lo awang in nei lova in dil dik lo awang in mulo in nom saknan man in tum sia nang ni wi re te u khovel thian ni na hi pathian mel mani na ani ti in shelovem ni chudi chuan tu po khovel thian ni du apiang pathian mel ma a in siam thin ani lo le tharau ke mania a chen tir chuan hi khophia lin min du ani ti hi pathian le khathu in eng malovin soin in ringem ni nima sela khongai na tamle zual apethin chu wangin pathian le khathu in pathian in mi chapo te do dala in ngai tlom te ro chu khongai na apethin ati ani chuti chuan pathian thu in omro u amai ro chu diabola do dal ro u chuan atlan bo sanang cheu pathian nai ro u ti chuan anin anayang cheu isual te u in kutte silfai ro u rilbul bal nei lo te u in thinlung ti thiang lim ro u shom ula lungai ula trap ro u in noi lungaya changsela in hlim uya chang ro se lalpa mit in ngai tlom ro u ti chuan a choi moyang cheu unaw soisel lo tu unaw te u in soisel ton su tu poin a unaw a soichia tin emo a unaw a soiselin emo dan a soichia in dan a soisel ani nima sela dan i soisel chuan dan zom tu inilova rorel tu inizoke dan petu le rorel tu pakhat chau a om chandam thia tiboral the chu nang then om te soisel tu chu tunge mo ini le wang lo tura zilna luna ngai te ukhai nang ni voina emo naktu ka emo chumi khopuya chuan kan kalanga chuta chuan kum khat kan wathanga kan sumdong anga lok na kan pu ang tu te u naktu ka chuan enge lo om don in thrasi lo in nun na chu enge ni chhum re lo te lo langa ralle tamai thin ang hi in si a chuti chuan lalpan remati chuan kan tamanga chumi khami kan ti ang in ti tur hi ani nima sela in wan na ti hi in chuang jok si a chutiang chuan na zong chu sual ani chuti chuan tu po thil tha ti tur ria a isi lo chu atan sual ani atutiang him lalpan kan tan mal som ro se amen